Tua laitak bangmah kimu thei nawn lo takpi mah e ka dinmun khat uh. Nasep la kinei lo. A relationship lam ah zong a lem om lo. Ai hang pen hih ka album bawl ding ci dan tua lungsim bekbek om e. Tua zah a haksatna ka nei uh hang a, hih ka la bawlsate uh ngai leng pen thathang guanguan e. Music in khat in pen hong hutna dan maw, hih intro sungah lamal khat ci mai leng a kimu thei lo a ging nungzui in ka cih khat uh pen ko tungah bangzah thu hong gen cih tua khat ka portray nopna uh hi. Chorus ciang pen a melody pen hoih sak lua e, hoih sak lua ci se. Tawm khat pressure bel ngom e. I pen mawk. Bangci le kihi mawkmawk thei lo ding i vaw cih khat lungsim ngom in a. Mai pen ka lawm nun hong leh ngat liuliu e. Hong mawk lua i ta. Hong leh ngat liuliu i ta. A tua pen a va chawh phei, a zol phei suak ve maw i pau e. Three four tungah rap tai cih pen keimah masa ngaihsun thei lo e, ngaihsun thei lo ka cih ciang hih pan amah i style khat lah hi, a phe meuh ua ci dan, a G-Dragon dan a, da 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 ci dan pian vive in. I dan la tungah ta cheng a le nyei nyei le ci dan khat a koi dan a tai tam ci. Kei neu lai Seon ka ut ci la bang pen. Ngimna khat pen nei leng hoihsa ing. Kikhelna neu cik khat in phattuamna lianpi hong pia. Nang lam pana nang i hoihna khat mu a nang tel ngiat ci ei mahmah in zong i phawk uh le maw. Ability to make it deep is creativity. Tuni a ding i guest ahi a level ei khangnote i deih mahmah, nungakte i a tuai suai mahmah ci ding hiam. Tulaitak la siam mahmah minthang vangvang H and Love te hi na, nung deuh mah zong amau Hate and Love, Hate X Love a ci album khat hong bawl in a maw. Tua artist te tawh tawmvei kiholim khawmna nei ding hi ung ci ing theisak ing in a. H and Love te, no le no khat ta nong ki-introduce thei uh dia, kei kong introduce sang kician zaw inteh. Kei bel Zam Heng. Kei Sam Heng. Kei Thangpi. Conversation lut pah lel ni la tun, Saga khan khat a nung a Limitless ten, H and Love te tawh, podcast start a mah open mic ci-in a khat na bawl in a tua in leng bel, amau tawh Limitless te i episode sungah hi H and Love te koici kimu a koici hong piangkhia hiam cih bel kithei khin ahih ciangin tua thu pen sut nawn kei ni in a, conversation sung lut pah ni in la tun tua hi a le H and Love te pen tua kong theih ciangciang hi leh R&B zong hi, tua hi ciang a Afro, pop, jazz khawng nangawn pha lai mah de, tua latest album sungah ci dan, music genre tampipi pha ahih ciang a i bang ci ding hiam aw, lam khat pan a tua dan genre tampi na neih uh ciang a pen no H and Love te pen hi hi ci hong kitheih nading pen, hamsa ding pen, bang ci ding hiam aw, na lunghimawh uh hiam ci dan maw. Bang, neu lai a i zak dan hi lam le, lai mapu ne, rock sung rock be chia ci dan ne, rap sung rap be chia ci dan. Lai pu lo ding in a brand khat hong kitheih nading a brand khat mah tawh zui suak in ci dan pian khat kithei in a. Ahi hang a no a ciang a tua dan hihte pen rocker te hi ei, ahih kei leh hihte pen rapper te hi ei cih dan lian hi lo in a, ahi hang a hong ki mix ciang a pen hihte pen tuate hi ei cih ding om nawn lo in a, hihte lasa hi ziau ei cih dan hong kicih ding pen, patau lo na hiam cih dan suak ding ahi ve. Hih Bible i ka album sung vau pen na tua nang nong dot dan a, Afro pop le R&B jazz a kipan maw. Indie, a dika bel ei hi sei cei maw, hi music pen ci mai leng ciangtan nei lo suak bem. Ciangtan nei lo, ei ut dandan a en bawl thei, independent suak bem maw. Ei ut dandan a lo lo na kibawl thei in tua taka ciangtan nei lo in. Ahi hang a ut bang a pheng bawl ding cih dan hi tuan lo maw. Pheng bawl thei tuan lo. Ahi hang ei hi i ut dandan a kibawl thei in hi mah ta se le tua i bawl tungtawn a zong pen bang ci dia. Nang zong maw. Dena ka gen sa a hoih ang gen kik leng ci mai ni. I genre tawh kisai bel ko a i a main genre pen R&B a mang pai ding ahi hang, pawlkhat ten bel, oh, hih album a jazz om, bang ci dia a tuamtuam kihel. Hih pen genre tampi pu a bang a la hite pai si a cin. Tua dan na ngaihsun kha mai ding. Ahi hang a taktak a pen hih R&B nuai ah hoih taka khen kik leng pen music maw, music genre ci dan, sub genre ci dan vive hi zaw e, ko album sungah ka pai uh bang. Gentehna Afro pop ahi zong hih jazz ci dan, alternative R&B ci dan a vek a. Tua teng khempeuh pen R&B nuai ah, thulu nuai ah kituah suk ahi ve. Tua in ka gen nopna hih bang ci dia, khat veivei ciang artist khat le khat pen hih i poman ponte hihsa khat sanga a hoih zaw, a unique zaw a kipai nuam in a, ki different nuam e. Yeah. Different nuam in a, ahi hang a different khempeuh zong a hoih ci dan hi gai tuan lo ahi cianga. Tua in pen hih pawlkhat hih idea kikhia le i ngaihsutna dan khat. Hi lo. Khat vei le pop bawl vat. Tua cianga, a tua i pop i a genre, a sub genre sungah tai nawn lo in a, a bang ci dia hih a rock lam a ku vat ci dan khongte cianga line ciau dan suak kik in a. Ko a leuleu a tai kik leng hih R&B sub genre nuai ah tua teng pen a music pen tam lua hi ding. Tun gentehna gen kik mai leng Zolengthe te i tua album thak a bang hih rock i sub genre sunga teng grunge ai phial zong alternative modern ci dan amau hel suk zizia e. Tua hi na, ka gen nopna hih genre khat, genre pi khat le khat i nuai ah tampi, tu dong na leng ah i bawl zawh nai lo na theina. I khuak i a bat lo sub genre tampi om hi na, tuate pen i explore ding a na theina. Tua dan hi na, tua dan idea tawh hih album sungah ko i ka gawm dan uh maw. Hong suak ding a ve genre tawh kisai bel, a bulphuhpi pen R&B hong suak ding in a, tua i nuai ah hih ama i a music ci ni maw, a sub genre khempeuh in hong zui suk ci dan hi. Hoih taka en kik leng bel, tampi ka ku veva uh ci dan, ka khuah veva uh ci dan om lo in a. Hih nai ciang, hih bang R&B ci leng, hih kikal ci dan, tua ciang ciang bek a. Hih boundary themcik test keukeu ci dan pian maw. Tua dan hi. Yeah. Tua nang i nong dotna question tawh bang tawm khat connect kik leng. Hih listener te pen artist te a ding special mahmah, special mah ko a ding ka i sunga bel mun khat a bel kikoih maw. First, pathama usa pe ai phial zong kikoih mai na. Ai hang, pawlkhat te na ngaihsut khialhna vua a diakdiak mainstream a taite a ding ci mai ni. Preita a caih ci dan khat. Mi deih ding usa pe lua in a, tua in pen ei creativity ai zong ei phanti mu ci dan khat tam ong yaingsak lua e. I ut i chet pen man nawn lo in a, i attention ngah nading ai zong view ngah nading ci dan, preita a caih dan khat tung tawh kizui a la kiphuak zaw in a, ei art taktak, ei sem khonop khat pen kihih ngam lo zong kik ci dan. Tua dan tam lua ciang a maw, tua dan tam lua ciang ko bang tua dan ut masa khol lo in, siang gen leng hih gamdang artist te khong bang en leng, bangbang a bawl zong vua ci mai ni. Tun track khat tho ding, vocal pa kei phial zong, amau a deih a fandom 100 200 a deih a pe mahmah ten deih mahmah hi lele. Tua dan te pawl pen ko i ka inspiration hi zaw ci mai ni maw. Tun preita te le deih lo pen, bang ci dia, a usa pe lo, a khe lo ci dan bel hi lo na. Tua dan a hisak nuam zaw. Tua dan lampi ka phut laitak uh ci ni maw. Tun ko i nuam tawh hih ka listener te i kong deihna khat tua dan lamah a paipihpih pan ci ding hi lo dia. Foundation khat cia khol maw. Yeah, yeah. Mailam ah bangbang ka bawl phial zong vua, ko i sung pan paina a le hong deih taktak khat le nin bel, hey, love, Ci dan hi ziau e, tua dan hi zaw e ka gen. I see. Na sia e, that's a very good answer. Tha ngah peuhmah ing. Ina, Kawlgam khawng a bang hi leh, rapper pawlkhat mah de, sawcai ci ding maw. La, a nasia mahmah, flow khawng a na khat khawng uh. A nasia mahmah, a hih zo, creativity hi ta leh, capability hi ta leh, nei napi ina ahi hang a, a tuate cian ina, dumb it down ci dan pian a mah de, hi, mipite i na khat theih ding a, ci dan a, sawcai ci dan, teenager te ngaih theih nading ci dan khawng a, hi khawng, i theih khawng om em maw? Tua dan pawlkhat, tua dan pawlkhat ciang a pen amau i potential khat pen amau la ngah zo, unlock zo lo ci mai ding maw, tung zo nawn lo maw, mi i na khat tawh lungkim lel ina. Tua no pai dan hi leh pen bo, no i creativity le a nu pinya khat pen nambat khat a prioritize zaw ina, tua hi ciang a mipite na khat ci dan pai kik, ci dan suak ve mate. Yeah. Kawlpau ci mai leng, mipi le tata the ca ni aw ci dan khat e maw. Hi ko i pinya le mipi pen pum khat a suak zaw ding ci dan. Audience pen no na deih dan a thusit kik zaw, ko ka deih dan a, ko ka deih dan a thusit kik, thusit zaw ding, ko ka deih dan a, a message a phial zong, a lai phial zong, tha pia ding ina, ပရိသတ် ten pen, tua pen let khan ding, let khan thei ding ci. Okay. Yeah, tua hi, ken zong ka podcast ah tua dan pian mah suak ding ahi ve. Pawlkhat ten hi, tuate interview ve, tuate tu laitak vai thupi pawlkhat ahi kei leh, hot pian pawlkhat tuate na khat ve cina ahi hang a. Tua pen ei mission tawh kituak lo e. Tua tawh kisai bel audience bel tuamtuam om. Senggen leng hi ei lama, Kawlgam lama pan, ei lam pan a khangkhia pawlkhat om ding. Ei music taste zong kibang lo pah mah hi, tuamtuam Malaysia pan a khangkhiate music taste zong a tuam khat. US lama khangnote music taste zong a tuam khat hi na. Tua teng i gawm tuah nading cih sang, ko i kalsuan dan khat a high risk a om mah banga, ko lam pan zong ka kiging dan uh zong tavuan tam zaw pai hi ka responsibility khat. Gentehna hi, la a cianga bang dan idea zang ding ci dan ahi zong, hi la bang za ngai ci dan ahi phial zong mah hi ka reference la dan ahi phial zong. Tampi ko lam pan zong research tampi hi kuaman theihpih lo hang, tua dan, tua dan hi leng ci dan. Ei le i zong tuamtuam, i study tuamtuam tampi om e. Ko mimal ciat mah. Tua dan zong tampi om pah mah. A tua, hua dan la bawl nuam hang ei, sum nei hang ei ci dan. Studio man ding nei hang ei ci dan a bawl tingting ci zong hi tuan lo ina. A dikah chet khatna i songwriting le i reference hong suak ding a ve. Ka la phuah ciang ci sela a siam pen bali sam khang ina, ko i gen ziauziau free takin. Tu laitak ei teng tawh teh ding hi leh a siam pen mah hi uh ci. Lai sai lungdam e. La phuah cianga ko i style khat pen, ko deih dan tuam tek khat om, kei bang R&B hi, alternative R&B lam tawh kisai melody vive idea ang pai khe ding. Zam bang hi leh hi dan, soul indie ahi phial zong, tua dan khat pai ding, nang maw cia hip hop ci dan pai ding. Ko i style, ko i vibe khat pen 80% zah khawng pen ko a tawntunga koih den ding a. Koih den ina. Ai hang a dang, a tua ciang lai 20% a ding pen hi, mipi a ding zong ngaihsutsak veve maw, tua khat. Bangdan element zang leng, bangdan drum ahi phial zong, bangdan a piano sounds ci dan ahi phial zong maw, bangdan guitar, ahi kei zong bangdan beat, bangdan harmony zang leng hi ei pai nop tawh hi i mi a ding koi dan a ki balance pen ding hiam cih khat. Tua zong ka change uh om. Gentehna hi la khat phuak ding ina, a jazz chord vive zang ding, a diminished chord vive zang. Wa ina, a dark Dark tone vive a pai nuam. Mausak mahmah ding. Tua dan khoi le bel ko a ding hi le bang ci dia. Ko bel lungtup ziau e ha. Ai hang tua dena ka gen no a dana 20% za pen tawm khat ne ne lo nga lo di hau a yau ne ne ting a me ci dan khat bel. Om veve. Om veve. Tua ciang tua ka gen tua kitel bial bawl tam bel thei khangin. A chan nihna lamal maw, lamal. Lyrically pen tuna a tamzaw ei lama bang, ei la diakdiak sunga bang la khong la kiphuaksate en leng. A concept khat pen direct thei luai. Lakam ai zong, lakam lo ai zong, bangbang ai zawl lai zong, Pasian lai zong. Gentehna, tangthu kigen dan khat tawh gente pak leng. A conclusion, a tawpna, a deihna gen vat pah e, thei ci dan e. Storytelling om lo. Spoil pah maw. Tua dan spoil pah in, i gen nop, ngai ngei le, ngai ngei, phawk na om lo a, sining ci dan e. Na tua dan a, kia suk pah in a. Lungkekeu ci le bang, lungkekeu hi pah bik. Yeah. Tua dan hin, min ko, a koi ci ngaihsut tam bel thei hang ko, personally a bel maw. Hi storytelling in tampi kisam. A concept om sa, concept bel mi khempeuh in nei ding e, kihau. Concept phuah tawh ai phial zong, true story ai phial zong. Ang koi dan a build up ding maw, bas pan a. Tua dan hi leh, hi siang ngen leng, khangno bek hi lo, hi ka nu le pate phial zong, pute, pite ten ngaihsak le zong. Hi na gen nop ci dan. Tawm khat seven sa wai. Tua khat, tua lam zong ka focus man uh hinteh. Oh yeah. Tua tawh kizom gen pak leng tua album sunga bang hi Zolai lam tawh kisai min, a muh thakna uh maw. Ci dan khat. Tua dan a kigen ngei ngai, kiphat ngei ngai ci ni. Tua zong bel hi, a man na ciang om in a, tua zong ko lam pan lungdam. Ai hang a taktak a ko i a masa ko ti chet khat uh tua i masa lo. Tua i masa lo in a, ai hang den a ka gen dan a, a storytelling tawh kisai ka hi hi kawm mah vua. Tua dan ang suak ziau. Tua dan ang suak khia hi zaw in. Hi album a bel khat le khat i relate thei dan teng om mah, kibang ke. Ko lawmta sungah khat in, i pen tua dan hi bang mah le ci. Ko bang ngaihsun kha lo. Oi, ei mah, oi mah le kici kik a ci dan. Tua dan. Kin dena ka gen sa chan nih suak ve. Songwriting, lyrical a, koi dan a, element a zong, concept a zong. Yeah, tha ngah peuhmah ngei, dena na cihte, I think I can see it too. Na late i ngaih ciang a, storytelling khat hi ta le, a lamalte hi ta le maw. Na choice te uh pen intentional mahmah in a, na story khat na gen nopna uh kilang e. Niliap kal cih khong, lungdam pa khuan cih khong mah de, na pai dan uh pen wa sim toto, sim toto in a suspense khat zong om sak e maw. In a la lam tua na cih tawh kizawi tawh na la lam lut vet ni in la mah de. Hih na album thak sungah i lut ma a, i tua ma a la nih ci dih maw. No kong theihna zong tua gel pan mah hi pah in cin. Zam bel nidang a mah Sumboih tawh poh khat a bawl pen uh e, hong theihpih le cin hi ci ngel bang aw. Tua pen pan a na thei e maw, ken tua teng pan thei masa hi zaw in a. Tua hi ciang a na nuih mai, na nuih mai hi ciang, guk khat giat cih te pawl hi in a. Nunga zong bel na nuih mai tawh kisai bel tawm gen khin uh cin a. Ei hang guk khat giat pen kigen man lo nai ciang vua maw. Curious pian veng aw. Guk khat giat i hong piankhiatna pen story feeling dan khong zong pah tuak pian in a maw, deep pian in a, min zong, zong bel pauh mahmah zong cih thei hi in a, mi khansa chet khat zong sukha mahmah hi le kilawm. Kei ko dai a ding personally a bel ka relate thei lo hang a bel lamalte i ngaih ciang a pen hong deep kik vat in a, tua tawh kisai backstory khat a kithei thei dia. Ka lai sa gen ding tam in ce tua. Zang pansak ne. Cim tuak lua. Guk khat giat bel. Tua guk khat giat ka thoh lai uh pen bang kha hi ding a le. May kha. May kha khawng a hi. May kha. Nute ni lian hi lai vawm mene, na release uh. Nute ni ma. Tua lai. Ni 10, 10. Tua hin, tua lai pek a ka album sung va track list pen a kim phial ta ci mai ni album bawl ding. Oh, wow. Tua pek pan a ka account he pho khin uh maw ko. Na teng zong kim khin ai ciang a. Ai hang sum mom thei, lem nai lo ina kipan thei lo vat ina. Tua le, na nuih mai ka tho zong pen kha thum bang hi kei, kha thum kha li bang hi kei ta ciang a. Bang hiam a khat i hi kul in te ci dan kikum ina, zam mai lo dia. Em, nute ni tung ta ding hi lo ma cin. Guk khat giat lep sak vat dia ci. Album sung ta. Cin. Siang gen le guk khat giat pen album sunga kei bang hi leng hoih ka sak diak lam a pai tawm hat zong le pa mai sa. Ayang a special event dan a piang ding mah cia nute ni tua lap ding a rush suk teng tang, teng tung, kal khat khong hi lo dia mane kun i la. Guk khat giat lian bang ka thei khial kei le maw. Kal khat recording le music video zaih le maw. Yeah. I upload pen kal khat bek ai maw. Wow. Kal khat sunga man suak pen rush ngai ngai. Rush, rush ci sam hang le nisim su sa zan tawm a lo kibuaipi hi. Hi ziau, a hi ziau ci dan a ang gen nuam hi lo zaw ina kal khat sunga sun le zan deih taka buaipi in. Nute ni la focus kai ciang bua maw tua tungtang a. Gim zong kigim mahmah sam. Tua production tawh kisai i gen mah ve. Production tawh kisai va den ciang gen ni na. I phuah masak koi dan idea le concept ci dan khan gen o le. No mong gen sak. Pau nai kei. Rap te maw. Gun kuang khat tung tuang ci te maw. Tuang. Pan hun ang zom zani. Guk khat giat bel a masa bul pan mahmah len. Tua ko teng thum mah hi lo ding kai voi khan sungah, khunawng ka ngah nak vua le bel melody thak zong zong ci dan. Bang guitar khat tawh chord thak zong ci dan hi zamin tua laitaka pen melody thak zong zong ina a tawm khat ke zong vai phoi sa ke cia. Na hol di tua nan tua bang a le tua teng na hi sang tua dan kei idea hi suk ina chord ka chord foundation ding uh ka ni vua zong khawm ina tua khit ciang a, kei dan mah hi zel ve, melody zong ding hi leng kei ken zong masa nuam den e. Kei ken zong masa nuam den. Min ama a den cia ka zon khit ciang ong beh la paw le phamawh le na ken zong masa ding ci dan khat lungsim kinei den. Ai cia koi ken na khat phot ning cin. Ama beh wa phone nen nen ina ken bang tua teng a melody dan zong zong in. Ka lungsim a ka ngaihsut khat pen hi Vietnamese R&B lam. Kei tua laitak Vietnam la tam ngaih lua kai ciang ama. Oh. Tua dan lam a vibe dan khat ka lungsim a ngai ina. A chord foundation tua la kituak kai ciang a. A Vietnamese, sorry, Vietnamese hi lo, Korean R&B. Korean R&B lam. Tua dan khat hin. Korean bel feel peuhmah kai ve. Lawmte ka ngaihsak le zong amau K-drama na khatte tawh kibang peuhmah ci e. No zong bel zong ei ni uh cia tua. Hi mah, hi mah. Tua dan hi 2005 ci 2010 kikal tua sung, tua sunga hit song dante maw. Tua dan pian te khat idea ngai ina tua pana a melody teng phuak suk. A verse pan chorus cih ciang phuak masa ina tua khit ciang a, okay, melody om tai. Lamal ding ngaihsun nei, concept ding ngaihsun nei ci. Tua khat zong e ka la phuak dan khat lo mi tua kibang tam thei hang ko melody le hi a foundation ding teng hoih tak bang a le tai masa maw. Tua ciang a tunga behlap kik ci dan hin. Tua le kikum kum in a, a masa na nuih mai pen zawl la dan khat ahih ciang a cin, a kibang lo khat hi ni cin. Tua laitak la nasep a nei la kiom mel lo in, inn la kiphawk vive cin. Lung la kingeungau ci dan pian vive ka ciang ua, a masa hi ka nu bel ki mention bang ci dia, kibulphuh ding a kikum masa mel lo. Kikum masa, kikum masa. Bang ua ciau ci dan khat. Tua dan hi a show ma pe le cu za ci dan khat e. Tua dan khat kisai phuak sawm masa in a, tua ba kipanna. Nisuah. Nisuahna lam. Nisuahna lam en kawm. Tuipi tung a ka khualzinna ci dan. Hi khualzin zong pen, a mawngmawng a khualzin tawh nai nuam lo in a tuipi tung hi le pen, hi tuipi ocean a gulpi sungah hi kunkuang khat neu bek cih pen bangza ta lampial, lammang thei, lampial thei cih dan khat concept tawh. Tua tawh panin, huih le mei i a nunnunna tawh kisai pen gen maw leh. Tua munah pen, huih le mei a tamzaw pen huih nung kici e, mei nung kici ngei lo e. Ci mai leng i zak ngei, i zak ngei sa kammal lai le huih le mei nun, huih le mei a nunnunna lam zuan in, zuan ing a ci tua. Tua munah bel ko hi bang ci dih a, lamal thak ci ding hiam. Tua pen huih le mei, mei zong nungsak suak bem maw, mei zong pen amah i pongman a, ama omna munah om den lo in, kikhin den e, leitung a kipai mah bang. Huih nunna lamlam kikhin ai ciam aw. Huih nunna lamlam kikhin tua ai ciam. Huih le mei nung. A dika ei Kanchama pen ei lei, ei khut sungah om nawn lo in a, huih le mei i hong nunpihpihna, hong puakpuakna kitai hi ta ci dan khat gen nopna. Linear zual lo dan suak bem maw. Tua khit ciang bang, ko i ka favorite lamal uh ci mai ni. Ka limlak laibu tungah ba le, laimaite hong bei, laimaite bei ciang hi zezen e, lai, limlak laibu pen map tungah hi lampi teng om nawn lo maw. Limlak laibu ci pen map suak bem maw. Ka phuah tawm maw suak. Mi pong, mi pong sa om suak. Mi pong sa om. Limlak lai, ka limlak laibu, ka limlak laibu tungah lampite hong bei gaih ciang. Ha, a lampite zong bei, a limlak laibu na leng a bei. Bei. Lampi thak om nawn lo ci a. Ka tunna mun, ka sawmna mun. Ka sawmna mun ka tung zo diam. Tung thei diam maw. Tung thei diam. Tua teng pen a verse i a champion breakdown ci mai ni na. Tua hi ciang chorus pai, chorus ciang pen a melody pen hoih sak lua e, hoih sak lua ci se, ken hoih sak lua e. Hoih sak lua mai na. Tawm khat pressure bel ngom e. I pen mawk. Bang ci dia, kihi mawkmawk thei lo ding i vaw ci khat lungsim ngom ina. I a mi tawh kibang ding la deih lo. Concept a san nono la kideih ciang a. Hi la sungah ka nan lian hi nambat tawh kigen pen om tam nai khol kei ve aw kicin. Tua pana inn pan i paikhiat zawh i kum 2 kim maw, kum 2, kum 1 val, kum 2 kim vive i ciang a hi a kua kua mah hi a nai ngai khit ciang a zing khiat. Yeah. Tua dan ai ciang a, inn pan ka paikhiat zawh kum khua sawt ta ci dan veva ziau sang, 618 ci se tua pen. A sang nop ding le, hi la, metaphor dan khat suak ve maw. Tua le, tua years ban zom a, ba le, lametna kiamsuk, ka kumte, yeah, ka kumte khangto cih pen. A tua dan ding a ka bawl ngiat uh hi, tampi in zong na notice maw. Tampi in zong na notice tham in a, a kisai lo dan e. Lametna kiamsuk ka kumte khangto. Ka lung zawh hun sau mah. Tua tengah pen hoih tak, a ngai kha bang hi leng, hi a sofa tai dan tawh kisai bang gen pak leng, Lametna kiamsuk a cih ciang a, a melody dong kiamsuk pai. Kum a cih ciang a. Ven maw, yeah. Fu dan khai a maw. Tua dan a tai. That's pretty good. Yeah, tai. Ka lunggim zaw hun zong sau a cih ciang sau sak pai. Aw zong kai, aw zong kai pa. Aw zong kai. Del del. Cih dan, tua la, tua bel a thu a ka genna uh hin, bangzah ta precisely a, ka ngaihsut ziau mah tawm khat kong gen nopna uh hi. Yeah, that's so good. Ina tua na breakdown tawmcik nong piak un pen hi la ciang khat le melody tawh bang tawh elements tampi pen koici gawm khawm leng i story i gen nop pen hoih a gen ding hiam cih na ngaihsut uh pen kilang mahmah e. At ziau na khat koici leng a zak nop hiam cih bek hi lo in a, a la i a deihna tawh i a melody bek, a lamal bek hi lo a, a music tawh melody tawh koici na khat thei ding hiam cih pen kei bang zong thangah peuhmah ing ina tua mun teng bang relevant peuhmah e. Hun khat lai a Malaysia om ngei ciang a ei zong teenager pan a kum kicing to semsem ai ciang a bel hopeless ina ka lawmte bang ken pawlkhat tu dong om lai khawng zong om ai ciang a bang ci diam aw, khansa pih lua e. Malaysia om khangno pawlkhat hi khansa chet maw tua ai ciang a. Tua la ka ngaih a bang bel tua mun teng in zong kei zong ong sukha peuhmah. Ong sukha peuhmah in a tua melody tawh nong breakdown uh pen ka notice lian tua dan lian a kiam, lametna kiamsuk le paito cihte bel ka notice lian lo hang nong breakdown uh ciang bel it makes sense very much, natural mahmah e. Ai ma ve cih dan khat. Oh, ai ma ve cih dan. Cih dan hi na. It's pretty good. It shows your dedication le na work ethic khat uh ci ding maw. Tuang kilang lian e. Na anupinya tungah na khanna uh maw. Ina tua hi le guk khat giat khit ciangah na album sungah luni in la maw. Na nuih mai bel, nunga zong ua episode ah Limitless tawh kigen khin i ciangah ina i especially na album tawh kisai ka notice pen, ei mi album te ah no zong a san thuan ci ding maw. A kimu ngei lo intro le outro ong pai e maw. Tua i ciangah tua na la uh pen bel na arrange dan uh zong pen a order khat ong om ding ai ve. Tua pen, bang ci dan a arrange nai vua no hi he kei i notice dan hi le bel hi sad pian ina tua pan a happy lam pai pian maw, ci dan pian maw, tua dan pian khat ong hi pian ina bang ci a thought process khat nong gen thei uh dia. Ko zong, ko tum dang a pen gausa mahmah e, intro le outro pen koi hi ngiat a masa. Gausa mahmah in. Ciang a, ya. Ka bawlbawl, a dang late zong ka bawlbawl kawm mah va, Sami in a bang ci dia. Kong cian ding suak em. Kong cian ding mah in, a man, tua intro a verse teng a in pan a na phuak zalzal. Kei tak mah e. Iya, ka pai nop dan style kha bei, ka ngaihsut sa hi na i teng pan a, tua chord modulation dan te khong ai phial zong ma koi dan a, a kong cian le, a dik a, a foundation teng. Tua pan a hia, ken hi teng a puak in a, tua pan a, nai lang sung hoi in te ka phuak. Tua dan, chord modulate pen sin thum bang ka khan uh e tua la bang. Wow. A dik a bel kei bang Daniel Caesar ci dan deih lua ka ciang a. I amau a ciang a ci mai leng black music e maw. I jazz, i soul ci a, neo soul dan a, tua dan lam tam kizat lua e. Gentehna intro i verse a bass bek tawh pai ci dan. Humming le hi, ambient pen music instrument zang lo in a i aw tawh a nau khan pan a zui zaw ci dan te khong a mah tuamtuam. Tua dan pen a te san ngiat a hi, soul lam vibe ka piak nop man vua mah tua intro zong ka bawl uh hin. Tua le a chorus ciang bel zam in idea ngah in hi, a verse tawh kisai vet lo khat a bawl ni ci e. Kisai vet lo ci hang bel, in a way, connection khat bel om e maw. Hi a verse a dark, verse a pen hi dan a pai kawikawi in a. Ai hang chorus ciang a pen MV sung i muh dan mah a tan suah va le. Tua pen a lamal ngai kawm leng zong bel ka gen nop uh kitel lel in cin. Intro bang bel dik a, a breakdown bel tua dan hi in. A ciam, a vek a, a chong a ka gual dan uh le hi interlude le outro a dik a ka deih i pen uh bang bel hi, thuk pai mahmah leng ko le music le Pasian i kizopna ci dan khan suak ding a ve. A outro a bel kilang mahmah hi ve. Tua unau Mung i a ci khan maw, biakinn khong pai zo ding in a ci khan a ia. Tua dan ciang keimah, Sangpu. Tua dan hi he, ko le music le Pasian i kizopna kikal ka message ko bangza ka gen nopna uh suak ve. Intro a bang bel, intro a bang bel a kipanna pen hi khuamial lakah bangmah mu thei nawn lo. Tua laitak bangmah kimu thei nawn lo takpi mah e ka dinmun khat uh. Nasep la kinei lo. A relationship lam ah zong a lem om lo. Siang yeah, zong om lo ci dan khat hi in. Tua pan a, ai hang pen hi ka album bawl ding ci dan tua lungsim bekbek om e. Tua hi in. Wow. Tua album bekbek, tua music bekbek lungsim om in a. Tua za haksatna ka nei uh hang a, hi ka la bawlsate uh ngai leng pen thathang guanguan e. Wow. Thathang guanguan. So good. Ma bang kingai den ci dan nisim, nisim na, a nai sim phial a kingai den ci mai ni. Cei bang ta ya ta tau ma ka lo wa ci dan kingai den in ko pen tun pen min a ngaih khak pan hang ko pen demo pek a kipan a cimtak den den ci dan. A hai cim ci dan hi in. Ai hang ka gen nopna tua khat in music in khat in pen hong khutna dan maw hi intro sunga lam khat ci mai leng a kimu thei lo a ging nung zui in ka cih khat uh pen. Hi koi dan a deih pep kila thei hiam cih leh hi a ging music ai phial zong pawlkhat in i Kha Siangtho i makaihna cih dan ai phial zong a lak nop dan a va kila thei hiam aw. Ya, ai hang a ka gen nop taktak intro a, music tawh kisai koi dan a ko i a piang le na maw, ko tungah bangzah thu hong gen cih tua khat ka portray nopna uh hi in. Tua le a kikal a bel a track dangte bel hi a hate and love tawh kisai vive mah hi nung a Limitless interview ka gen dan mah bang a hate tawh na khempeuh kipan in a, love tawh mansak nuam ci dan, tua dan. Yeah, hong zak nop tektek ei. Hong zak nop tektek ei. Now I think I Thuk suah tektek ei. Na album uh i a deihna pi, a huam pi a, na khat tel pianpian ta ngei. Viewer ten zong hi teng pan a mu thei ding hi hong lam en ing maw, lawmte a pen hong thuk mahmah, hong thuk mahmah in a zak nop semsem e. Zak nop semsem in a zong. Yeah, very personal le tha ngah ing a diakdiak a tun Malaysia lam hi ta leh, US lamte nangawn zong khangnote pen themcik depression cih khawng, lungkia cih khawng, ahih kei leh sep ding thei lo cih khawng pen hong tam mahmah e. Bang hi ding hi ka nuntakna pen a khiatna bang om hiam cih dan, ahih kei leh ken ka mailam ni thei lo maw, koi lam tawn ding thei lo bang hi US nangawn ah zong ka podcast ah ka buaipih mahmah khat zong pen ka passion thei lo, thei ngiat lo cih khawng e. Ka paina ding lampi thei ngiat lo cih khawng zong om in a, no a hi album bang pen no a ding pen zong breakthrough khat hi mai dia ve mate, na lampi na theih loh laitak vua hi in lampi khat music nungzui a, a ging nungzui a pai in a, na lampi khat uh pen no a ding na breakthrough pen hi art, hi anupinya khat hong hi mai ding a ve maw no a ding a. Hi ci ve. Ya. Ya, zak nop cip. Zak nop cip in a, tha zong ngah cip ing. In a, i dive vet ni in la, hi sang a deep zaw a in a, album sungah lut taktak ta ni in la, album bang, ken zong a thuat ding bang pen a kingak lah mahmah hi in a maw, Misfortune khawng bang a thuat ciang a, ngai ci tak a ngai kei. In a tua hi ciang a, album hong thuat ciang a zong, Lungtang Pau Khuan bel, U San Bawi in hong sa pian e, a thuat ma a. Tua hi ciang a tua kipan bel melody khawng bel hoih sa pian khin in a. Ahi hang a ka ngaih tak ciang a, kei a favorite pen Ni Liap Kal hong hi pian e. A music hi ta leh, a taste khat pen, kei bang tu laitak leivei deih mahmah e. Ai ciang a, ama i jazz style dan, jazz ci hang bel traditional sang modern contemporary dan suak zo ve, pop style dan pian le jazz tawh. Ong na khat pen zak nop sa mahmah in a, tua hi ciang a, ngai sawsawng, ngai sawsawng in a, a tawpna up maw vel lo a, twist pi khat hong pai vat lai a, jazz club te dan a. Tua bel bang ci ding hiam maw, ei mi la ka ngaih ngei teng lak a tua dan twist, plot twist dan khat tawh ong mi up mawh vet lo a, ong mi lian pen bel tua khong ahi masa mai tam maw thei lo. In a, tua Niliap Kal tawh kisai i sut thei dia, music. Bang hang a jazz hi ta dih dih ci tawh pan phot leng ai ve. Yeah, yeah, yeah. A tua pi pen zong hi mai, tua Niliap Kal lian bang bel ciang e leng ya, Zami masterpiece pi lo le. Ama i pat, ama i pat ci ni. Tua i ciang a, hi album sung a bang bel ko bang le khat, khat le khat i ka signature dan khat uh pen a tuam tek a om e maw. Tua Niliap Kal lian bang bel Zam tawh kina khat mahmah ci dan hi na ma gen sak ni. Na sia lo a. Niliap Kal lian pen tua phuah ka kipat cil a pen Kawlgam ah hi le touring ding le hi bang a, a min bang bang hi lo. Bruno Mija suak vem. Tua dan mention ziau lang ma. Tua ni lim ngai mahmah, ka lim ngai mahmah laitak hi na, tua tungtawn a zong tua te hong influence lua suak vem, tua le hi jazz pen ci mai leng a, ei mi sung a zong bel om mah in, ahi hang a, a om hang a tam, bang ci dia, a om hang a tam lo suak vem maw. Tam lo kei bang siang en leng, ei le la mu a nem an zong ai tam, thei lo khol lo mai. A om lo bel lo, a om bel om mai, ahi hang a. No mi a bel, mai ni a dang om khol lo hang. Jazz i ci pen, time signature zong pen a tuamtuam a om. He, he, tua. A diakdiak a, tua jazz pen 3/4 hi na. 3/4 le jazz zong bel, tua ci bel kigamla lo maw. Ama 3/4 time signature sunga. Tua hi na hi 3/4 la pen, ei mi sunga pen hi la tom no ci dan, Tedim labu ci dan hong a tam maw. Hi tua bang bel, Tedim labu zong tam, hi la tom no ci dan, tua te sung hong bel. A dang om le zong, a dang om le zong. Si kei ahi zong hi. 3/4 om phial zong a, a dang om phial zong a. Ei gospel la maw ni dang hi. Mi lui, ei mi lui la siamte hi, a phuak teu tua dan. Ciang heavy. Hi ei a sunga hi modern, ei modern khe da pen. Tua ci hong om lo ina. Tua ciang a hi 3/4 tawh, 3/4 tung a jazz pen ken zong a try nuam ngiat hi. Tua bel maw. Tua ci a dang try nuam ngiat, challenge khat kei a ding zong ci mai leng. Try nuam ngiat ina hi dan a. Album khat a hi le zong hi dan khat koih limlim leng hoih in teh ci lungsim khat zong om in. Tua tawh a phuak to. Niliap Kal sung lian a rap, rap bang zong bel. Dena ci dan a lower mute style. Rap. 3/4 tung a rap style. 3/4 time signature tung a rap pen leitung bup a en leng zong tam khol lo, reference la ding zong tam khol lo. Tam khol lo. A masa kei bang, a masa kei bang hi, okay, a masa pan pan king nin la thang i Zam gen pen ken behlap ning. A man a ma phuah ci la bel hi dan, dena hi, ZBC labu sunga waran vibe dan khat, a reference dan mah bang a. Tua dan mah bang takpi e. Ka ci a hoih lam a maw, hoih lam a. Tua dan mah bang takpi na. Hi pen saucy thei kul hi. Ka hi ngeina dan mah vua maw rap thei ding. Ha, ha, ha. A kisai lopi khat bridge thei suk ding ai phial zong bang element, surprise element ci dan thei suk ding ci dan ngai suk. A tawpna lam a tua surprise drop pen fofo taisak ni ci pong a ken a masa. Tua ta time signature lai ni om te 3/4 pan a 4/4. 4/4. Tua dan a lam gawp ding a. Tua dan a lai ni ci, a masa thukim pak mel lo a, ma ma ci. Ci an. Ong muak mel lo. You know, trying, a dika zong challenge pi khat hi a tua zong. Yeah. Eng zong pen. Hoih taka i pull off kul lai ciang a maw, ha. Risk tam pian ha. Risk tam mah e. Risk tam mah in a, tua zong bel, a dika hi, surprise lam tawh kisai bel ka la khempeuh bua khat le nih om den in teh, tua zong ci mai le a meh za dan ci mai ni, ko i se la khat ci mai ni. Yeah, a team pi khat a ong kimu pianpian ta i tun song te, each song na breakdown uh ciang a maw. Yeah, yeah. Then I gen mah bang a 3-4 tung a rap ta i ci pen keimah masa ngaihsun thei lo e, ngaihsun thei lo ci ciang hi pan ama i style khat la hi a phe meh wa ci la, G Dragon dan a da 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 ci dan pian bi ve hin. I dan la tung a ta cheng a le nye nye le ci dan khat a koi dan ang tai tam ci ngaihsun ke. A hang lo a hi lo. A hi dan a ki ko ki ke mang zang hi lo e. Studio a vocal ka khum uh ciang bek, a sak ciang bek ka first time hi ciang. Ka zak ci la, ha. Pe solo le. Ci dan lo a new style lo a surprise hi ziau ke bang. Tua sung dang bang nang ong pai khol lo ma de. Ha, ong pai khol lo. Tua ciang ong caw nia, caw nia si gen keu le. Kam ta. Gen no. Kun pan pan ye ciang. Pan ki. Lut lut lat lat. Pan pan le. Lut lut lat lat a gen di mai. Tua bang, a mas, tua sung teng na mung tawh ka nih ua hi, om khawm in Khaipi tawh. Tua Khaipi khan a, ko ka nih ua in, IFL studio va khoih thei ta le. In pen rap pen beat om le hoih ding hi bang ong ci ci. Ciang a bawl ni ci. Kei zong ka sawk thei teng tawh sawk in FL pan a beat khat, tua 3-4 tung a beat, tua beat khat koih suk in a. Tua tawh, ama, a kong ciang na pia in a man na phuak suak bem. Tua hi a, 3-4 tua, phui nun zia ngai le cin bang za tak kong in lo ci a. A tua pen, na khat lo ngia le, san lo ngia le, ei, bang ti le, za ngei te sok kibang lo lo ngia, tua bang, ke bang, a za tak sim khin khian, ci a. Respect. Respect, zong na khat ko mah. Tua khan gen deuh. Yeah. Album sung na bang hi, tua niliap kal. Niliap kal. Niliap kal pen. Niliap kal. Niliap kal lian bang kei zong, kei le kei in zong bei a. Kimuang tua me. Ka aia pen rap lak a pa neng. Album a kingai ciang hi i hoihna pen kithei kha lo e. 3-4 tunga rap ta hi ci a kuaman tam tel lo ina, a flow le a lamal khong tawh kici bai a kingai ziau lele. A dang a zong bel rap sama nom ma, nom na mun te khong a tom tom a man hang hi 3-4 tunga rap ding pen ci haksa sa kei. Tua dan a reference ding khong zong tam mu mel lo tua ciang a. Tua ci dan vo zamin a bit a cian ong piak tung tawh sin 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 ina tua ciang ka theihkhiat pen bang hiam ci se lang. Feeling tawh sa zaw e. Mood tawh e. Tua tungah a tah man ding bang ding hi lo ina 3-4 pen hi dan a i deihtak a mood tawh tua dan a a kituak ding a kituak lo ding ci sang a la i a mood ci ni a teruin nang a hi a la tawh a kituak ding a a music i mood tawh sa e. Tua zong sa in, a mal zong feeling takpi. Tua sung bang hi leh, tua ka lawmnu ong nuak ina, tua ong nuak ciang a, ka chawna. Tua chawna, tua dan bang ka dina. Ka kisin lai leh, ka khum taktak ciang zong tampi tak kikhai lai. Ka khum ciang a, tua dan a ki mood tua ina, nung ka gen dan a, mai pen ka lawmnu ong leh ngat liu lo e. Ong nuak lo e ta. Ong leh ngat liu lo e ta. A tua pen, a va chawh phe, a zol phe suak ve mai pa wen. Ngai la cin ce. Tua bang khat vei maw nih vei. Tua lian pen bang khat vei tawh i ci man suak in tua hoih pai ci na, okay. Khawl suak. Thai the a. Tua thai the a tua hang. A dangte bang hi leh a tua feeling tawh hi ci sak kik ding zong haksa tam ci pong leng. Kinei thei om lo e. Mood tuen kik pahpah ding pen maw? A mood dan lian a tua hi ci khum kha lian in, kei le ken zong ngai leng thangah kik e. Mai ni ha. Yeah, ken zong tua mood khat feel thei leng kilawm peuhmah e. Om den in ka kiangah bei a ci khawng e. Feeling. Tua bang, a tawpna teng bang hi leh. Khai pin bang. I a tawpna pen a bit hi ci lai nin la. Ta na na na, a tawm khat in paisak dua ci. Ang gen kai khai pi ta kan hi wa hi kai a mal ding bang om na la khat lai ci zia zia. Tua ci ci na. Ai ang, a tua dan lian in ka kisin ciang haksa na yang, ka gen na ba. Mood tawh, feeling tawh deih taka ka na khat ka sak thei ciang. Hoi, ang thot khia pen e. Lo zu lo ya, bu ci da. Kinei thei le bang khat thei hi lo ina, a tua tungtawn tawh. Kei zong ka favorite hi. A rap ah. Yeah. Tua la bel kei a favorite hi pen khat ding. Tua na elements tampi om ina zong. Ei i music taste khat zong, tua zong ong, ei deih dan lian, tua zong kituak lian ci ni. Zomi music sungah zong i zang ngei mengmeng khol lo khat ahihna tawh maw. Tua hi cianga, dena, na cih dan vua elements tampi, tua bel hih la bek hi kei, no i late limlim a, nidang guk khat giat na nuih maite a kipan. Elements a neu kiukeu, a thupi lo lo tawh kibang e. Amah bek hi le pen, thupi khol lo, tua, ci tua, hui hui na hi khong. Tua bek kei a, tua keu khong in zong pen, hoih sak tuam sa peuhmah. Tua dan a neu keukeu te tampi om cia maw. Semi hi ding a ya background ah. Cia ot ve wa hong e. Ci hong. Na rehearsal lo tua blooper a. Nuam lua e na ci hong. Nuam lua, nuam lua. Tua, yeah, tua dan a neu neu keukeu ten hoih sak mahmah sa ing kei bang maw. No i style khat zong suang mai ta ding ai ve at this point. Tua bang ci kik bang maw leng dena, masa tua bang hi le. Ta, Hey and Love te hi amau, tua dan a, amau rapper, rocker ai zong e, pop star ai zong, tua dan a ang kithei lo ding lung hi maw. Lo na hi uh hiam na cih kik pen bang, la kik hi leng. Tua ko a sung a bang a kibang om lo. A kibang om lo napi in, ang ko tua tua bel patau vet lo, bang hang ci le. Ko i sung pan a gente nang paikhia khat pen, Hey and Love hi ci, kithei veve ding, ci khat tawh. Ko color ci ding maw, ko style ci ding. Tua khat piakkhiat zawh sawm e. Tua khat. Siang gen leng reference lak, Mang late, Korea late, phial zong i ngaingai sate pen a kila ziau amau tawh matei mai a bawl ni ci hi lo ina. ဒီကောင်တွေထက်သာလို့ရတယ် ci dan khat mindset tawh. A hoih zaw zong tampi kibawl khia e. Siang gen tak le. A element ai zong, a harmony ciang bekbek zong kiphat laulau na ci zong bel sam kei na tampi maw, tampi, cusa thona maw, kimu thei hoih tak ngai leng. Yeah. Yeah, tua bel music thei lote a ding bel themcik. Tua dante pen bel attention pe kei leng kitel khol lo ina maw, ahi hanga, ei a ciang khat bel themcik ki-uk ai cianga tua dante. Kei bang notice mahmah e harmony tua. Guk khat giat khong hi ta le zong tua khong a zong tua ana khat a. Ka kumte khang to tua backing track a na khat te khong uh neng neng te khong a kipan zong tampi ki na khat thei e. Ina tua na gen zom ina pai vet leng maw. Tua hi le next a na album sunga ka deih mahmah khat zong ahi pen Lungtang Pa Khuan ina, na cih dan vua mi in zong fan favorite pen zong hi tuak pian ina maw. Lawmte, ka ngaihsak lawmte in zong tua la hoih sa peuhmah ina. Tua tawh kisai e le, i kikum thei dia. Yeah, yeah, Lungtang Pa Khuan. Lungtang Pa Khuan tawh kisai bel mention ding hi leng. Bang phian mah ni a gen ding a U San Boy maw, U San Boy in. tampi album ka thon ma ong leak sak ai ciang a, ci mai la ciang a, ong promote sak ai ciang a suak lo da. Yeah. Tampi in zong tua teng pan a hype khat pen tuam dang deuh a mah ong kideihsak suak. Tua dan khat pen, ei, a kuakua in lungtang pa huan, lungtang pa huan kici ngeingai. Tua ama i Jesu zong tampi om mah. Tua khat a lai style khat pen hi i alternative indie lam mah tai kik. Album sungah pen hi dan khat om nai kei cih dan khat tawh. Tua dan lamah melody ka zon uh hi na, chord te zong pen dark mahmah maw. Hi a lungleng huai cip cih, khasiat huai cip cih dan lam bulphuh zaw in a. A lam a lian ciang bel ka album sungah concept hoih pen, a hoih pen lam suak ding ai ve. Hoih, ken zong a lai a highlight pen a lamal te hi sa ing. A music te sa, a music zong bel hoih peuhmah in a maw, e hang a lamal diakdiak in next level a elevate sak sa ing, kei personal muhna bang maw. Siang gen leng, a pat pan, a verse a pat pan a tawp dong pen tei khe leng pen lamal lai la kei phial zong ka bia khat a kila thei phial le maw, hai tak a en kik le. Yeah. Tua in tampi in zong bel breakdown a review dan khat nga sak khin in, a sim kha zong om sam ni na. Lakam ka zat sese lo hang hi, hung gau ti a leng a suak bel. Direct a lo in, indirect sak mahmah in a khempeuh. Storytelling zong cik mahmah. Yeah, imagery, i lungsim sungah hong musak e, nunga U San Pui in zong review dan tawmcik gen ngei kiau le kilawm in, lungtang pa khuan cih kammal bang kizang ngei khol lo ei, la sungah cih thadah kammal nangawn ah zong kizang ngei lo in a, ahi hanga lungtang pa khuan cih pen mi khempeuh in gen le ngaihsun thei, feel thei, i lungtang khat ah ki-feel thei ci ni mate. Na lungtang pang khin ci dah khat maw, suang mai lo dia. Tua dan khat kingaihsun thei. Na lungtang u yen maw. Na lungtang u yen ha. Tua dan khat, lung, ong, imagery khat pen strong sa peuhmah e. Tua hi cianga, lakam zat loh cih pen tua tawh kisai zong tawmcik na khat vet leng. Nunga Sumpui zong ken dong ngei na, aman zong lakam hong en zong tel khol lo hi cianga zang sese lo e. Ong ci vet in a. Lam khat a pen, tua dan a lakam a cik mahmah te a ci ni, Pu Lengtawng Pauno te i lakam dan te pawl pen zang leng zong pen khangthak ten ong tel di hi nawn lo e maw. Ina, ei a phuakte kura in zong pen i tel kei a le pen tua sanga bel tua dan na no i feel ngiat tawh na hi uh cianga bel impactful zaw le kilawm sa in kei bangin. Tua hi mai ka dang ka gen, tua tawh kisai ka gen nop khat a, lakam pen hi idea ahi lo khat a ngah, mipi na tua ngaite na ngah lo ding ka deihsak khat a. Hoih lua, tua Lengtawng Pauno te a phial zong lakam a zang theite a, a late ven leng cik thei lua mah ei. Cik lua hi a. Hoih lua, ai hang, hi pen pongte hi lo ci nom nai. A lakam tua dan hi laibu dan suak tai mah. Formula dan a zui thei lo, formula dan a suak tai na. Hi tua i spaung puap a kipai thei lua hi ci dan khat ko i ngaihsutna maw. Amah hi, dana i gen sa dan mah banga, a nupi nei ci pen bang khat thei lo e. Tua dan a, a lakam dana sami ci dan a, a lakam zong pen hoih lua. Ko zong a vek a thei kei ung a hiang ko i ka theih ciang ka tel ciang dinmun khan pel om. Tua zang pen lo zong hi lo ko. Zang kiau kiau. Zang. Ai ciang khat bel om mah e. Ka zatna ciang khat uh om. A dang lamal thak tawh, simai leng lamal thak khawng zong a, ka mix khawng uh zong om ina. A tua bekbek tawh kalsuan ding cih dan bang ci ding ia. Si om tuan lo e. Bang om lo suak bem maw. Hi ang pen, ei suahtakna dan dan a maw. Kihih thei hi nupina. Beyond the limit ci dan khat a. Tua in, ya, dena i gen sa lungtang pa khuan tawh kisai bel a lamal a ban zom a gen leng. Tua pen dak, a dak mahmah. Min, hi dan a lawm kingai a, hi dan a, a te kuai ziau dan khua kilai ne. Taktak a bel. A taktak a hi leh hi, ci mai lang hi nupi khat in a tangek lamet lo pi a a man suai a, bai a hi a phawkna a, bai a a si ci liau lo thang om bai a. A mang ci di maw mate? A mang suah ci phial ding maw? A la tawh gen lang. A it mahmah. Nuntakna zah ka it pakpak no, pak dan khat a piu su e. Pakpak no. Nuntakna zah ka it pakpak no. Tuk le sa pau pi. Na hoihna kikhel lo. I tate bang bang ai zo. Ei a dia hoih pen den e. Na hoih. Tu le a tawntung ka lungtang pakhuan sung kem nang i, nang a ding a ong ka koi nuam ing e. Tua hi na. A man suah hang, a man suah hang. Let khan thei lo, let khan thei lo. Huih sia nong in leite a keu ciang ka hih thei zah in ka da. Hi lo ka dan in a, a i dan a mang i dan a, a man a, bang ci dia, a dal hang, a huih siate le a na khat pen a man thengco thei lo, a uk thei lo. Huih sia. Tua mun a sa, yeah. Huih sia. Huih sia ci pen zong a metaphor mah. Huih sia, huih a ci, ka ci nop na huih pah lo in. Okay. Pak i dinmun pan bel huih sia hi ven cin. A hang, tua koi gen nopna tawh gen leng. Huih sia hi leh, hi leitung i haksatna i phial zong maw, natna i ei control zawh lo. Yeah. Khat suak vem te ha. Control theih lo suak ve zaw. Mi pawlkhat in bang ci di a, hong gen siatna ahi zong maw. Tua dan nengneng. Hi, a la ngai khatte i a lak nop dandan a, kila thei. Kila thei haksatna tuam tuam ci. Nuin leiteng keu ci. Ka hih theih zan ka kep hang, huih le nunna lam a zuan, huih siate hang vul ka huan, ci-in ah, na tunna munmun ah na pak zo lai diam? A tetsin, na nungta zo lai diam i pia le, amah bang a ci tam. Sei pu e. A si maw, hi maw thei lo. A Kawlte pau a ci mai leng, bebawa be yau yau ci dan. Tua ciang a, ka lunggulh lian pen om lo in, ka lungnopna om lo. Yeah. Ka lungnopna om lo. Ngilh theih loh na gimnam zui in hong zong ning, bang khat. Ip lah lai lua in. Zo liang suak ve. Yeah. Na gimnam zui in hong zong ning ci-in ah. Ka lutung meilomte ki, tua bel, ki thei zia. Ki thei lel in bek ci se leng, vekpi a kila thei gai ding mah, chorus teng bang. A lamal ka cihna ka denna mun a hui bat te. Breakdown. Tua hong ci te. A bridge. Hun khat lai ka ni ka lungtang pak huan phawk ing a, tua dan. Ka cih ciang zawl la zong bek kila thei. Kila thei in. Ei lak thei, ei lak nop dandan, hi dan a bang ci ding hia. A zawl la cih dan bang ci tuan lo so bang hi dan a. Oh. Tua bel ong gen kei le te kei bang a thei lo hi mai. Tua vibe khat pen. A bridge a bang cik lua a melody le a sa ta. A tawntung nang kiang om nuam ing. Ka husanna ni. Ka husanna a bei dongin na kiang a tawn a nuam. Yeah. Nang tawh sikhawm nuam ing zaw zeng ta a si ai le zong cin. Khim hong zingin hun tawpna ni mual liam dong. Khim zing. Khim zing. Khim zing ci pen, tu lam ciang a ki om pakpak nawn khol kei na. A thu a bel hi ne a ciat ciang a, ei lam a ten khim zing ci dan. A ci dan hi na hang, a thu a i ko i gen tua i ka tengsa nopna uh bel hi leitung kisia maw, khim zing. Ni, nausong do, nausong do kala. Nausong do kala. Hong tun phial zong a, ama kiangah, bang ci dia, a kiangah om nuam suak vem. Teng hin, bangzah a dark hi leh bangzah level dong pai sawm ka hi uh hiam ti. Tua thu ha. Wow, tua bel, tua a dark theme bel bel ken na catch kha keng in a, zawl la context a kingaihsun lua hiam zong bel thei keng a, tawntung nang kiang a om nuam ing ci hong, lawm ngaite kiang hong a. Yeah. Mi ne tu ka ba song thi si me ci na pia na, tua dan. Khial tuan lo, khial tuan lo, tua zong khial tuan lo. Tua dan a zong kila thei. Ken tua context a na ngai ngai e. Tua hi ciang a zong ki happy zaw deuh ai tam thei hi lo maw. Tua dan ding mah zong deih zong. Ci kei. Tua hi a le hi album tawh kisai ah, na khat kik ni in la. Tun tua dan hi le pen na kipat cil a hei misfortune na khat i a te kue lam na khat lam tawh pai in a tua hi ciang a i love lam itna lam ah zuan kik ci na khat a ve maw i na teampi dan uh pen. Music video pen thum ai a, li ai a. Na nuih mai, guk khat giat, misfortune, intro tawh hi le li khong suak ve mate. Li. Ina, mai lam ah na zaih suak sawm lai un a. Tua bel sawm sam, tua sawm in bel mu mai. Yeah, tu laitak lungtang pa khuan ka zaih sawm laitak hi a, a yang. Hoihtak gel zo nai lo maw, na sep buai teng tawh ci dan. Tu zaw kha khat kha nih sungah bel release thei nu. Aw, aw, aw. Ina, tua music video tawh kisai tawmcik tai pak leng tua zong ka lunglut mahmah khat hi na. Hi bel Sammy i specialty lam hong hi kik pian le kilawm in. Sammy i art style dan khat pen ka mit hong la mahmah e. Themcik, Wong Kar Wai i style hi. Tua 1970, 80 lai a hi Hong Kong film te mah de, Jackie Chan, Stephen Chow ci te i zaka khala dan khat pen pa mahmah e maw. Hi mai, tua pen, hi mai. Nidang pek a ken na notice e. Tua i ciang a, tua tawh kisai MV khong na zaih ciang a, a mood dan, a light dan hi ta le, a khala dan, na lak dan khong pen, inspiration pen tua pan mah hiam ci a kipan mah le. Koi ci dan a tua dan decision khat e. Tena ka mangngilh like a star zong hi lai e, Sammy like a star. Tua lian in bel hong kilangsak mahmah e. Like a star bel tam kifo, tua dan tam mai. Tua tawh kisai, MV tawh kisai creative decision pawlkhat nong gen thei dia le. Tua dan tawh kisai bel, siang gen leng hi pen lifestyle khat hi ci mai ing, hi gentehna, hi gamdang a khangkhia khangno khat. Aman a neu a kipan bang ngai, bang lam a uk ci dan. Tua pen a goal dong a hi khat, ama i lifestyle khat a pen, ama i influence khempeuh pen hi sung mang hi pah ding e maw. Ci dan. Tua dan mahmah kei zong hi retro ai phial zong, fashion tawh kisai a, music tawh kisai ai phial zong hi, a mainstream lolo hi retro i a hoihna aesthetic tawm khat minimalism ci mai ni maw. I a tamzaw i focus khol lo, a underrated thei mahmah ci dan te pawl a deih thei nam hi na. Tua dan lam pen tam et le tam lunglut lua kai ciang a zong hi inteh, ahi 1900 cih lai a movie te khong ai phial zong Hong Kong ka ci dan, Japan te i zaih a video lui te uh ai phial zong en leng pen a kipat lohna khat ah hi, a color tone zat te uh ai phial zong maw, hi a camera angle ai zong, a transition ai phial zong, a zat a element te uh pen hi Hollywood tawh kibang ngiat lo e. Kibang vel lo, yeah, mood khat kilamdang peuhmah. Kibang lo. Tua pen a dika bang a hong huh pen hiam cih leh reference i lak ding ciang tun Hollywood movie te khong en kei leng amau a pen a production golpi budget tampi tawh zaih uh hin. Tua pen ei relate thei lo e, ei bat zaw hi lo ina. Tua dan sanga hi a bawng sung mah ci zel ni, a bawng pua khat a tai zaw ina hi a hoih tampi om e maw. Tua cianga tua dan lam pen zong thapai ci mai ni, tua dan tawh hi a Wong Kar Wai style ci dan, a retro dan lam tawh kisai pen kei focus, kei seihcai dan khan suak kik cih ding hi mai. Project a tamzaw like a style phial zong hi, guk khat giat a i phial zong 100% ai lo hang bel a lang tawm ta tawm ta bel tua influence khat bel theh hamtang hi. Tua bus stand dan a ia, tua lai nuai a. Na mung i rap, na ding lian mun khong hi ding hi lo, tua khong bang a like ki na khat peuhmah e. Yeah, it's tua, ama hi culture khat pen, hi pen, a vibe bek hi nawn lo, culture khat a tai tai, gamdang a bang hi le. Hi dan lam tawh kisai pen, culture khat tawh tai tai in. Amau pen, hi, amau zong hi ka ngaihsut dan tawh mah kituak, a kituak a ngaihsut lel in te, na khel, na khat pen a pongte hi lo in a, hi, a susa mu ma, thu, unique lama, hi gawp ding a hang hoih sa ding ci dan tawh kau suan a um eng. Gentehna video transition te phial zong. A tamzaw in pen hi a smooth thei thei ci dan, a slow motion, bang ci dan, a frame rate a hoih thei thei ci dan khong pen tam focus lua in a. Tua dan hi lo zaw ding, tua i a lehlam a tai ding, a hang vam sak mahmah ding ci dan e. Tua dan khat in pen hi, oh shit, hi dan mu ngei kei si ngei ci dan e, tua dan impression khat i piak zawh nading mah. Hoih sa peuhmah ing tua na approach pen. Zong a dik a kei i main message ka lak thei bang hiam ci le a dik a pen gear te, bang te, hi masa lo zaw in a. Na creativity khat le na ngaihsutna khat pen koi ci zang thei peuh leng phone bek tawh hi phial zong a bang tawh hi zong a hi bang a kizaih thei lua hi ci dan a maw, na story na gen nop pen ong panpih thei lua hi ci dan. Ke, pawlkhat te tu hun ciang a camera hoih banya ci a kipan kithupi sim lua in a, ei i creativity pen ki prioritize lo kha e. Kei main takeaway pi bel tua hi ding ai ve. A dik a bel i creativity khat om peuh le bel gear te bang te pen a dik a hi lo ci khat ong phawksak sa ing. Ina, a tawpna ah culture le hi mainstream lam lut ni in la. Nang bel dena ong mention khin pian cin maw, hi mainstream lam ci dan hong pen no i goal hi masa lo ci dan mate. A yang a, lam khat a kei kong muhna dan a pen ong ki support mahmah sa ing a diakdiak a khangno lam pan maw. I nu le pa lam zong bel a ngai zong bel om tuak in a. A yang a diakdiak a khangno ten bel na thei mahmah tuak in a. Lam khat pan bel mainstream lel sa kai ve. Mainstream lel sa in a, a yang a hi a omsa Zomi traditional culture ci di maw, mainstream tawh bel themcik ong ki clash pian na mun khong bel om in cin maw. Ina, tua bang hi le, no, do you see yourself as a bang ci ding hiam maw? Culture pen a change sawm dan a na kimu hia? Ai, tua kong question pen bel, tun no ya mainstream, ko ya, ko la ko a om lel ding, ko hi teng hi lel ding ci dan kingaihsun zaw maw, ai kei a le, okay, this is what we have. Hi i culture pen hi dan a na khat sawm ni, laih sawm ni, yesi ciang khat pen mate. Hi dan a influence sawm ni, ci dan a zong pai pian maw, ci khat. Tua bel themcik philosophical pian hi na maw. Tua pen bel 50-50 hi mai in teh. Lam khat pan ei lam a pen, i mainstream khat pen ei level tawh ci mai ni maw, ei listener te i musical knowledge ciang tawh pen tua i mainstream neih neih pen tu zawh kum 10 ai phial zong tua dan mang hi lel ding. Bang hiam, di, ni de da kong tua me, chei ni da piang tua me ci dan khat. Tua dan hi lel ding in ai hang, ei bel hi a tawntung a mun dang a zong mainstream om mah bang a underground om ci dan, a tuam tek a independent mahmah a tai tua dan om in a. Tua dan mah ei Zomi sung a zong bel tua dan khat a ko bang u ti nuam zaw e. U ti nuam zaw. Ai hang lam khat leuleu ciang a, a mainstream a ong piang phial le zong supna ding om lo ka ci nopna, hi pen i neih neih sa, ci se leng i neih neih sa te sang tawm khat bel a ki upgrade hi zaw i ciang ama quality lam tawh kisai music pai dan pen. Tua hin hi pen a hoih pen cihna hi lo in a, hi sang hoih thei zaw lai lua e maw. Hi sang hoih thei zaw lai lua. Ko hi, ko i bawl zah, ko i bawl tawh kibang lo a, a hoih zaw tampi zong kibawl thei lai lua na thei na. Ko i tan nai zah pen hi dan ciang bek hi na, ai hang a hi pen kibulphut in a, a tuamtuam a hoih zaw, a siam zaw ci dan, Hong kina khat ngeingai le zong i khantoh zawk nading le ko a ding ka inspiration lak nading uh zong hi kik thei maw. Cih dan hi. Yeah, lam nih om. Yeah. A dika bel audience tawh zong kisai pen in teh kei i muhna zong tun gentehna bang tun no i genre dan R&B, Afro pop, jazz cih khawng bang pen ei laka mainstream lua lo i cih hanga global khawngah en leng bel, khatvei ni U Sam Boi tawh zong kiho in ah, global khawngah en leng bel a mainstream teng mah bel na hi mahmah e, na hi mahmah lele maw, ei lakah a mainstream lo na hi zaw ahih ciangah audience tawh bel hong kisai zaw mah in teh. Tun ei lakah mainstream music bang ci leng pen church music ci ding maw, Pasian la lam i influence pen hong tam mahmah ahih ciangah a tamzaw bang pen tua dan zawl la hi phial zonga tua dan mood pian khat mah le country slow cih dan mood khat mah kipai ahih ciangah tua in bel hong sai zaw ding in ah, no a bel tua a tet a san khat tu laitak suak lo dia, kei muhna bangah maw, ei na khat ngei lo khat hi in ah. Thupi sa ing, thupi sa ing in ah, ahi hanga tun dena i cih dan ah mainstream music ahi kei a le tua dan na khatte pen hong safe pian ci ni, a la malte maw, video te maw, ci a kipan, a la dan a melody dan khawng a bel hong safe pian e maw. Risk, no a bel risk khawng hong tam zaw. Tua khit ciangah zong raw pian, real pian ci mai ni. Tun gentehna ci mai leng Miss Fortune sung khawngah, MV sungah za khawng tep ci khawngah kipan e. Tua khawng pan pen, pawlkhatte bangin hihte cih dan a na thei lo khawng zong na na om thei maw. Cih dan risk bel na na om ahih ciangah bel themcik clash bel hong om veve ding ahi ve, hi mainstream lam le no a pen. Yeah, yeah, tua hi mai, tua hi mai, tua penin zong tampi hong deidan nuam zong tam peuhmah. But it's okay. Ko i pai a tua dan a ki-ut masa zong hi khol lo cih dan e. Ko ka tua pen i a kibat lo na e, artist veva zong bel kici sam kei in, ahi hang hi a nupinya a set i nei a le i ut i chet khat pen, attention deih maw ai kia le hi nang i a nupinya pen hong ki appreciate sak ding ut cih dan hi zaw in a personal le art kilamdanna suak ding. Tua hi ciang, closing lam a pai ni in la, concern ci ding maw, criticism ci ding maw, khat ah tun no a pen tua dan na phuak uh ciangah le na produce uh ciangah zong tua dan elements tampi om in ah tua teng in pen hong polish, hong hoihsak mahmah, na khat mahmah ci ni. In ah, ahi hang lam khat ah hi bel controversial pian in cin, lam khat ah tun live khawng bang khawng sa le uh teh, can you perform the same cih dan maw? Tua dan concern na ngaihsut khawng uh om, na lunghimawhna khawng uh om hia? Tua tawh kisai bel, a music bel, ko bang bel live perform ding hi le bel band tawh deih hamtang in, a music i, music element tawh kisai bel ka lunghimawh lam om kei a, band music tumte te a tum theihna le maw, original tawh kibat lo, 50%, 90% bel lem le lim cin. Tua lo, harmony lam tawh kisai cih dan ai phial zong, tua dan ad libs tawh kisai bel. Tua zong concern om tuan kei, bang ci leh kei bang koi part ah koi pai, koi na khat ding ci lot ngai. Lot ngai khat ci khat vei tua studio ka khum khit ciang kithei e, kei bek hi lo. Na mun a leng in koi dan ang pai ding, koi teng a koi ci ot ding ci dan tam vei ngai lua kai ciang vuai maw. By heart hi ta e, kithei ta in. Tun tua ciang a hoihna khat ah verse khat le khat pen kihawm kai ciang maw, zam in a sak a le ken a nung ah fill in thei a, ki element te, ad libs te ci dan fill thei. Kei ka sak laitak a amau khat zawzaw in fill thei ci dan hin. Tua dan bel concern om lo kei. I see, yeah. Lam khat ah bel nang le zam zong na awk kha la uh themcik hong kibang pian takpi na maw. Hoihtak focus kei leng bang kikhial thei phial, kibang dekdek pian e. Na range khawng uh zong kibang pianpian le kilawm in ah. Ei hang, nang a bel na sak ciang hi head voice lam zang nuam pian le ta kilawm in tua na khat guk khat giat khong a, na khat khong hi ta leh, head voice khong pa pian in a tua khong pan bel kithei e. Tua le zam bel ama la sak ciang tua kha kisexy sak pian. Tua album ko i tulaitak ka genpi, ka gen theipi pen ding uh ci mai le album bang hi pai. Tampi ko lam pan zong tampi ka hahkat mah bang vua tampi mah miawlin pai a maw hi, ki-ape ding. Ki-ape loh ding bang i deihza na khat kei kha leng cih khat bel i lungsim a om ngeungau in ai hang upmawh dan mah a ci mai ni. Hong ki-ape zia in a, hong kideihsak, hong kingaihsak mahmah in. Tua zong bel lungdamna pen cik thei. Hih tua bek tham lo a, US lam ai pha, U Ben Pi te, U San Boi te ai pha zong hi, kuamah Kim Chan maw, ka music tum te ai pha, ko Tony te ai pha zong. Sia Boi le ko Mung Boi zong maw. Ka video, ka promotion ka bawl ding uh ciang bang ci dih a, bangmah gen bang na om lo a, Sia Boi bang minute 10 sung bang hong breakdown sak ngenge cih dan hi. Vek a maw. A deihsakna takpi tawh hong shout out ngenge ka hi phial, hong breakdown sak, hong review na sakna te un pen ko i reach bek hi nawn lo in a, amau teng hang a zong hi dan a ka lawhcingna uh maw. Yeah. Hi teng ban credit a pen nuam hi. Aw, aw, aw. Tua dan hi ka album vai uh tawh kisai a, ko thua ka gen dan mah, ko i hanciam zawhna le ko i a sai zawh hang a hi ciang kitung hi kei na. Pasian thupha hi, ko teng ka kimuh theih khelkhel uh zong a lamdang pi khat hi. Tua ciang ka gen det lo hang, ko a dia thupi hong panpih mahmah Sum Boi in zong tampi tak kisam ahi zong, a thu dan a maw, palai hong sem, hong sepsak mahmah Sum Boi. Tua ciang la sa, Sam Min zong bel gen in a hi, ka produce deuh zong mah hi, tu Khaipi te, Tony te, ahi zong tua music tum te zong, bai la mau deih taka hih sakin tua hang a le tua dan a hi ka teamwork uh maw. Suak ve. Tua hang a hi, hi dan ciang a kibang khat in tua dan lungdam ko ding suak ve. Tua ciang zong a dang tampi om a vek a gen. Gen kei na, mention thei kei ve lom kei na. Hong hung panpih zong tampi om in a, tua dan ko i tha bek tawh piang thei kei. Yeah, thupi ei. Thupi ei, tua zong a dika ei Zomite support siam lo bel kici ci hangin a hiang a. Tu lam ciang bel, khangno lam ten bel quality khat pen hong recognize thei mahmah ta hi na maw. Ina, a hoihna ka la zong bel support ding khong pen bel ki lau lo nawn kei, tua zah pi a. Ina, no a bang pen a chain to tu ema na khat to ziau ci, nop le zong ci thei phial ci mai ni mite, ei mi sung bang a quality khat na nei nai ciang ua maw, tua bang thupi ka sang mahmah khat hi. Ina, au chua ka gen, ka pau kungkung dan mahmah, ina vive hi, ina vive hi. Yeah, thupi ei, ina, lungdam mahmah ei, tuni na hun uh nong piakte uh maw, ina, hi, kei zong hi podcast pen hi virtual a ka hih cil. Ai ciang a ki smooth lo nai kei ina, hi software khong zong i zat cil ahi ciang a themcik kisapna khong a om kha la zong viewer ten zong ong maisak un la hi, Asian Love sanggamte zong hun nong piak kei uh zong lungdam ina, tu laitak pen amau album, a album thak a thut zong sawt lo nai lo ahi manin a ngai nai lo te zong YouTube, Spotify, Apple Music, platform tuamtuam ah zong om in te mite. Tua le, na khat, tu laitak bang a le, album CD zong a physical a maw, CD zong ka bawl laitak uh hi. Tam bel bawl lo, bang hiam cih leh, hi streaming platform ah kingai thei ding a koih khin ka ciang uh a. Ai hang, hong thang pe nuam ngiat, hong leisak nuam ngiat cih dan, hong kepsak nuam ngiat te, mi 10, 20 khawm khak le cih dan tawh ka bawl uh hin. US lam mai zong maw hi gamdang lam ten U San, Sanboi Music website ah ki order thei maw. Tua hi ciang hi Malaysia sungah zong mai kha a, tu kha sung tung ta ding. 30 khawng bek order lai ung, tua zong hi podcast a en kha khat le nih i om a le, tua lak pan hong leisak nuam i om a le, tua ta ding ka hong pha nuam ing. Yeah. Tha pia sa sia ni ei, lawmten pen tampi bawl vet lo in a, limited edition ci dan pian khat a, hi tua ziau na, US a bang 10 khawng bek cian lai ci khat za ing in a, lei mengmeng, i deih le lei mengmeng ni ei ci khat maw, i bel thapiakna hi, a lai i ngaih nop man a, ci dan hi lo zaw in a, appreciation le recognition khat i piakna. Tua khat, tha pia sa sia ni ei, in a, Asian Love sanggamte zong lungdam, ong tu ciangciang ngetsak viewer te zong lungdam mahmah, mai ciang kimu kik ni ei. Yeah.